Praise the Lord. E tau ata mai pe. E whaavela vela mai nei tae au. Hallelujah. E fua fo le tatou launga ile. Le angi sa vili nei tae au ma le tatou tau. Hallelujah. Ia. Pea i e usu spese. Sau el fai launga ia le uol mato o wha ilina. Ie se au le se siaso. Hallelujah. Patalo fatu nei tae au. Ile suafa Yesu. Tātou li mo le tātou whaola. Tālo whatfoi le wauna le tua le tātou apostolo. Le whale tua. Hallelujah. Our spiritual father and mom and dad. Mai sau popo ni tai au. Hallelujah. Tālo whatu I sunga I whawhengainga mo lantou whale tua. Malo lawal soifua. Langi mo mama le tātou whisile whai lumo nu. Upo masani, lewa tuli ma lewa whatawhata o tau sila mai mo wawa yatu. I alo manuia lama tātou nei tai au. Talo whatu I le kalesia lo sana. Talo whatu fo I se wo asiasi mai nei tai au. I le suafa Yesu. Talofa lava. Ia, te lo le wa. Ol mol mawalo matua le whai atu na ola na moli mawalo na olanga. Ele moli mawalo mako ainga. Hallelujah. I al mantua inga sa pesa tapu e mai ma a mata mai e kalesia la iti. Praise the Lord. Ia whaina te mai tau mai le winga lau tala lo na winga e. Mawalo wa wanoa ia sa uma e a leo upo le atua o le whamanatunga. Ia o le worship, ia po le alama le mea e tauana e perform lea sa. Ma lea sa. Hallelujah. Le wai lawa mai nei. Ia pe fau. Le tunga tu luma ele, to tele o tau, hallelujah. Ea, e le alo amaka mai I mo me au la iki fo ai. E ngai sa welo le ka alo lunga verse 15 wa e ave ngasa ya onga lo winga ngasa ka alo verse 15, no, hallelujah. Praise the Lord. Tanto o mai tanto te o na ile tua ile vai. It's invisible Father, invisible God. Hallelujah. But he can write, he can speak. Whaina o whamau nia le tala o na ole. Upu whai e tolu sa tu sia I te tonu o le malu papalania. Mene te kere o peresa. E le iloa atu e persala le tangata tu sia. Na o le panisina ma le wall lai tu sia. Mene te kere o peresa. Rona winga our Father, he can write. He can speak. Mose, alu e malinu. Ta tala o se vai o salme nei. Pa tātou te lewa aia o ia. It's the spirit of Father. Ale pōna na ami ai po le malu ma mai ma fai ai le pātia la wari ia. Hallelujah. Ia o ipu na alu Nebukadnesa el taimo Nebukadnesa au mai o Yerusalema au mai. Awa ame le tupu le taimi leo papalania. Ma whai en lantou pāti il pōlea. Hallelujah. Ia le pō whai lea na, whai mai na, le whesa o tai ai le tua sivi o le I leo pōle. Ma ua whetau I eo na tuli vai. Ai sea. Nanga pa ia le tua le tātou te awauna. E pa ia te tonu I langa o le, alanga I le vi inga o le tua. Me ala lea whai te fia ta alo whatau sau polo. Hallelujah. Aua tātou te ta alo I lea tua. Hallelujah. Tātou olo leu po lea tua nei umi. E le Nua suelo tusi le ane I lona mtau mua. After yatu I le tātou tamā whalenganga le apostolo. Tolo upulou nei apostolo. A mai sau popo mo safo. The good leader. Hallelujah. We are coming to serve God. We are not coming to serve Hosanna. Hallelujah. But the good leadership is not measure how many people serve him. It's measure how many people you serve. Mai Yesu o te lei sau au na mai tangata ia tau.
na o sau o te au na atu ia te oto. Tō la lo pulou anga il tato apostolo. Hallelujah. What a good management. Praise the Lord. Ai o le lei o fautua al tina. Hallelujah. Praise the Lord. Iane mo mua ilo nam tau pu mua, fai pu mua, fai mua lua tolu. Mau masani. A mo lau tusi fai tau mai loa ia. Lea tu fo ele loko. Praise the Lord. Hallelujah. Masani tātou le nei mau, le verse. Sai le amatanga le lokou, sai le atua le lokou. O le atua foi o le lokou, o mea uma sa faia le atua, e le aise mea e le faia le lokou. A le mea e whaano no ailo loto pe e faisi whainga tā o le whasa moa e le whapalangi. In the beginning there's a word, and the word was God. And the word was with God. And everything was God created. He was also the creator of everything. O le upu le whainga tāi whasa moa langa e leo se upu ngangana tātou o le lokou, locos. E leo se tātou ngangana le upu lea. Le ala whainga tāna na malama lama. Langa ese le upu lea e ese whaile tunua sa wai. So we borrowed the foreign word. We loaned it. We adopted the word from other country, not ours. Hallelujah. The word loko was all upo eleni e tau le locos. Kampangi uma e whailako locos. Hallelujah. E la whasina utala e whaamalama mai le upu. Langa le mea nana laina le tu ua e to ina le upu Samoa. E lei whapea wa mativa pe sango le watau sango le ngole ngangana. Hallelujah. Ai eile mafuanga kukua anga kuua iko inga le upu lea. Loko. He is the Son of the living God. Hallelujah. Kele God, but some other God, they are dead God. But le upu, he is the Son of the living God. Hallelujah. Ale upu le loko. Sau le upu e leni na le locos. Ai so se vai Toyota e langa locos I kua e langa locos I luma mome o fe ai ko. Ai vai le Honda, ai vai le Mazda, ai vai le Mitsubishi. Every manufacturer they have the locos. It's a something in mind. Ole mea sai le mafau o tangata. Le na fau o Toyota. Hallelujah. Famelo lo makua e mangai el kakavali. Ala le ngor kakavali. Fa ngor o Toyota. Ku saini luma ku saini kua e ka ua koi kangaka. There is a pictures in my mind of fire Toyota. Penga uma le tua. Hallelujah. O tātou o protector le tua na fire lo na fatusa. So se mea e te anga iai e te alu iai. O lo ia te oe lamba fo linga o le tua. A fire pa ia le tua e te taunga na ta pa ia oe. Pa ia. Praise the Lord. A fai le fai mel tātou mau sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O lona winga so se upu e saunoa mai el fofonga o le atua. Praise the Lord. That is Jesus. So se malelenga e sau le fofonga o le atua o Yesu na. Say amen. Say amen. Lona winga fai mai sai ai Yesu la matanga e sai ai le upu. Lona winga so se upu e sau le fofonga o le atua. O Yesu na. Hallelujah. O mai le tua Mose, alu e mai le nu. E lei fai mai le tua Mose, ta pena ni fanga, ka penga ni au tau mangi mea, alu e mai le nu. Pau altala le tua Mose, alu e mai le nu. A mai Mose le tua, al makua le iloa e au singa upetas. E le matala lo faiva, e le matala lo ngutu. A mai le tua, alu e mai le nu. The word. Hallelujah. Olona winga fai o le tua le na fatonua.
Mama Yesu Mose alu amalinu. Hallelujah. E sau ala kenese tau il falinga. E senta mea uma il tangata lea o le lokou. Nanga sa iei o ia i la matanga. Hallelujah. Tangata le whamaile i sei e whāsun manlua whamaile atua o te whātia tia ia te ia ilunga. O le unga pepe. O le wawai mui titi. E leo tala noa la whape vai vai tangata. Ai tala noa i lona loto maulalo. Ai tao ai upo to ina i Samoa. O le finangalo le atua ai lele pe o le tia. E whai ale matua, e whai fo i le moto. Aleluia. Lona winga e pe ngā pepe i lau vai ai. E matautia le tangata. Mena na le senta i le fionga pai ale tua. Whamai leo le tua mose ala mai le nu. Ai whawhiti mose o te leilo se upu e tasi. Langa le taua ma le ngā luanga le sauni mose e whai upu. E le whai ale maso. Aleluia. E le umistato la unga langa peo vevela. Aleluia. Praise the Lord. Na alu la mose a mai le nu. Tala ia mose whamai le atua. Sau i lunga le maunga. Alu mose i lunga le maunga. Sau ma tu la fono. Ai sau mose ato i lalo tu la fono waita. Nguki tu la fono. Anga sesi la leader. O ingai mo wailonga i unga. A whamai le atua. Wa le fia mose i harona ona wa whau le povi. Whamai le atua mose. Toi sau i lunga le maunga. Aleluia. Toi alu mose i lunga le maunga. Fast fuluaso na pongi ai mose. Aleluia. Se tau rikawa le mea lea o whale tonu nu. O nā la latu mo se lunga e whamaile atua. Wo vai atu ai leanga sala le nu. Praise the Lord. Wo vai atu ai leanga sala o tangata. Mai mo se o tangata. O lo nu. O e na e whamau talo e mali nu. Praise the Lord. Whamaile le atua mo se tanga te tusil tu la whono i lo lima. Te loa ma whai te loa ila se papa maa i le mea leo lima. E ma lo le papa maa. A whamai le tua mose, tanga te tusi tu la whono i lo lima. Aleluia. A whai te le te tonu so e lo tusi. Numero e lus full foi pe tonu, e pe valu. Numero e lus full foi pe valu. Aleluia. Le al fam tato wo lo ponen tu o te punia lo tu spa ie. Numero lus full foi pe valu. Tato fai tau mai ai ia. Oi le ai tadi. Praise the Lord. Ole e soto lusul fafa e pesulua. Te su e lau tusi. E soto lusul fafa e pesulua. Wai tau a se ia angatu. A mo lau tusi ia.
Hallelujah. Praise the Lord. Na fai tau e pea anga i lesi tusi. Na i tusi na an whaatonu e mose ta o e le antua e toi tusi tu la fono. Hallelujah. O lono winga a fai o Isaiah Yesu i la matanga. Fai mai leo le antua. Mose toi tusi tu la fono. Hallelujah. Tusi lo lima tusi tu la fono. O le fisili. O i le tusi al tu la fono. A fai Isaiah Yesu i la matanga. Isaiah le upu. O saunonga uma le atua e sau o Yesu na oi le tusia le tulafono. Hallelujah. O Yesu le tusia le tulafono. O wai le ila le lima le tule maa i le lima mose. Who was a writer of the law? Jesus was a writer of the law. O ia le sa tusia le tulafono. O ia fo ina na whataunu ina le tulafono. Pa mai Yesu o te le sau e whale o ngā tulafono. No sau e whataunu o le tulafono. Hallelujah. Fa mai Paulo le tusi a Roma i lona mtau pe fitu tau te leilo ea ua tatanu whatasi tātou ma keriso i lona maliu. Tau te leilo ea ua papatisoina whatasi tātou ma keriso i lona maliu. Lona winga na sau Yesu alu lona manawa le ele. Ma ave iei le tula fono lea. Ave iei ma oe. Ave iei ma au. Ave iei ma le toto. Tu ai lalo i o. Fa mai lo Yesu. O lea wa iei le alo wa iei te ia le ola. Amuia le whātua tua mai an te au, wai uia na oti ai ola pēr. Ola na winga. Tātou whātua tua ia Yesu, wa o ia olo ia le tūla fono, o ia an sauma le tūla fono, o ia na whātau nuina le tūla fono. Aleluia. O ia o le upu, o ia o le loko. Aleluia. Whamai Yesu, whamai le tua Mose. Alue ave arona ma ave whapotopoto mai le nuu. Au mai le nuu na tau ngole a tau te tau te tala i le papa. O whewhe ino le nuu. Hallelujah. E lei whai mai le tua Mose, tanga e mai mai alu e tā le papa. Whai mai le tua whapoto poto le nuu. Gather together my people and take a rona and a rod and speak to the rock. E lei whai mai le tua Mose, alu e ave le nuu mai tā le papa. Ai alu Mose tā le papa. Ai sea. E leo manao mia le tāle papa, e mana o mia le upo le tua. Hallelujah. The rod is a symbolize the word of God. It's a symbolize this word, this Bible. O le to o na. O le sili a whai mai le tua, Mose ave le nu ma ave le to. Na lana mea le koko la ave whai o. A le whai mai o e tau tala le papa. Hallelujah. Praise the Lord. Mana o mea le upo le atua. Ao whale tonu tamaiti le whale mana o mea le upo le atua. Awe lau spungi la awe kiai, awe awe salwe kiai. Ai wha tonu le upo le atua. Aleluia. Angai ke fiu e sasa, ke fiu e whaile mea ngai ke whai o wale o koe kusa ngai aso. Sa o aila i o le mea ngai sa o le Facebook, ke hands behind e kako. Aleluia. Whaatonu tamaiti le upu lea. E leo toi mana o mea le tōtō na. Langa iei le tōtō whale tino. A le tōtō leo le mana o ai e whaatonu ai tamaiti. Aleluia. Ai te whiu foi e whaatonu a whai o ngai ke ula ula. Ai whaakongu ka mai ke awa le ula ula. E le aimas ka mai ki ke whaalongo le tōtō lea. Aleluia. Fai whale lei mo mua mi o kako. Mama, dad, fai whale lei mo mua kako. Uianga fai whale lei e lole tamaiti. A mai se popo mo Yesu. Aleluia. A mai lola tua mo se whau le ngata ai tu ilunga. Kawa le apa me mea le ngata ai tu ilunga. It's a word. Hallelujah. Ai se utia le ngata o na tepa le ilunga. Malo lo ai. Hallelujah. O ata o le anga i mai o le whai taulanga sili. O le anga i mai o le osi taulanga sili. E le to iai nisi taulanga. Jesus is the Son of God. O ia o le loukou o le ola. Hallelujah. Ai mai tani alu o vai le whaalinga i tangata lo sau mai le langi. Sau ma le mamalu ma le pawa. Whai mai tani alu o le tangata mai ana mua o naso. Lona winga sa iei o ia la matanga i le whaua le langi.
but he was in word. And also he was a verb. Hallelujah. The verb is a dual of the action. What is a verb? The verb is a dual of the action. Hallelujah. Let us create the man in our icon and in our image, likeness. Praise the Lord. O le anga I mai o leo si taulanga sili e leto i ai ni si taulanga e toi whaia. Wa uma. Pau a leo tangata e whātua tua i ai. Tātou te maua i leo la e whaababa. Praise the Lord. Hallelujah. Ia no fo mailo na ola e maliu sa tauru. Le ai masesi na te mwhaia le melea. Hallelujah. Whātua tua i ai, whāmoe moe i ai. Whālango i ai. Lo ainga ma mea uma. E whai e tangata lea o i e driving a lo ainga. E whai lo le maso. Ia te mana ia o e ke palasi la lo longa pe a saul flat. Hallelujah. Ia o umata tu la unga langa o vevela. Hallelujah. Tu na tu te mal nga luenga. Tu na tu la apostolo. E sua fa Yesu. Amen.